Eia mai nā waʻa. ʻO Hōkūleʻa, he waʻa kaulua ia no ka holo moana. A ʻo kēia waʻa heihei, no ka heihei ʻana nō ia. ʻO ka hoe, ʻo ia ka pono hana a ka mea hoe waʻa a ʻo ia kāna hana kekahi. Hoe ka mea hoe me ka hoe. ʻO ke kaʻele, ʻo ia ke kino o ka waʻa. ʻOiai loaʻa nā huaʻōlelo haole no nā ʻaoʻao ʻelua o ka waʻa ma ka Hawaiʻi, ʻo ka ʻaoʻao ʻākau ka ʻaoʻao ʻākau nō ia, a pēia pū ka ʻaoʻao hema. ʻO nā wēlau o mua a o hope o ka waʻa, kapa ʻia he mau manu. ʻO ko mua, ʻo ia ka manu ihu, a ʻo ko hope, ʻo ia nō ia ʻo ka manu hope. Ma nā waʻa e hoe ʻia, ʻo ia mea e lana ana ma ka ʻilikai ma ka ʻaoʻao hema o ka waʻa, kapa ʻia he ama. A ʻo ia mau lāʻau e paʻa ai ke ama i ke kaʻele, ʻo ia nā ʻiako. ʻO ka hoʻokele, ʻo ia ka hana a ka mea hoʻokele e holo ai ka waʻa i ka hema a ʻākau paha e hōʻea kūpono aku ai i kahi e ʻimi ʻia nei. ʻO ka hana e kīkoʻo ʻia i ka hoe i mua a mākaukau pono no ka huki ikaika, ʻo ia ke kaupē ʻana. A ʻo ia huki hou ʻana mai i ka hoe i ke kai, ʻo ke kō mai nō ia. A laila, ʻo ka ʻilau hoe ka hana a nā kime ʻoē kelakela i maʻa kekahi i kekahi a alu like ke ʻano e lilo ai ka lei o ka lanakila iā lākou. E nā hoa, ua mākaukau pono nō no ke komo i ke ao waʻa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō hoʻi. No ke kiʻi i kāu kope o ka pepa kākoʻo, e eʻe aku nō i ko ʻŌiwi TV ʻaoʻao puke alo.